Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑхран пухакан сӗт хакӗ хӗлле те чакать. Сӑлтавпа е ултавпа. Чӑваш Енре экотехнопарк тӑвасшӑн. Ун валли вырӑн хатӗр. Лавккана кӗрсе тухма чӑрмавлӑ. Ҫивиттирен тумла пӑрӗсем ҫакӑнаҫҫӗ. Кун урлӑ сӗт паратпӑр. Кашни уйӑхра пӗр хут чӗр тавара пуҫтаракан сӗтре антибиотик тупать. Анчах та ҫирӗплетекен хутсем кӑтартмасть. Пулӑшӑр. Ҫапла ҫырнӑ пирӗн редакцие Канаш районӗнчи Катек ялӗнче пурӑнакансем. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков репортер ҫула тухрӗ. Ирхи сӑвӑмра пулчӗ. Сӗт пирӗн ҫавӑн пек антибиотик тухать тесе пӗр ыйту пур-ха пирӗн. Ҫа ыйтса пӗлмеллине пӗлменнипе сирӗн патна ҫырма шутларӑмӑр эпир. Катек ялӗнче пурӑнакансем 20 ҫула яхӑн пӗр ҫынна сӗт парса пурӑннӑ. Малтан аванах пулнӑ, сӗтне панӑ, укҫапа тивӗҫтернӗ. Анчах та юлашки виҫӗ-тӑватӑ ҫулта лару-тӑру ҫивӗчленнӗ. Кашни уйӑхра пӗр кун, ик кун антибиотик кӑларса пама пуҫларӗҫ пире. Ним те каламаҫҫӗ пире. Хут кӑтартма ыйтсан ним те кӑтартмаҫҫӗ. Нестандартное молоко тесе кӑна калатчӗҫ. Вара укҫине тытса юлаҫҫӗ. Ҫурри кӑна мар, ҫурри ытларах та тытса юлаҫҫӗ. Пире ҫав укҫана памаҫҫӗ. Антибиотик тухнӑ тенӗ кунне чӑнах та пирӗн сӗт хакӗ литршӑн ҫав тери сахал тӳлеҫҫӗ. Пилӗк-ултӑ тенкӗпе илни те пулнӑ. Ӗнесен шучӗ ялта ахаль те сахал. Пуҫтаракансем ҫапла хӑтланнипе вӗсен хисепӗ татах та чакрӗ, пӗлтереҫҫӗ катексем. Пӗр-икӗ уйӑх каялла катекре сӗт пуҫтаракан улшӑннӑ. Пурнӑҫ йӗркеленсе каясса шаннӑ ял ҫыннисем. Анчах та шанӑҫ тӳрре тухман. Кӑрлач уйӑхӗн 17-мӗшӗнче сӗт пуҫтаракан каллех антибиотик тупнӑ тесе пӗлтернӗ. Тепӗр кунне вӑл пирӗн кашнине ӗнтӗ уйрӑммӑн сӗт пуҫтарса ҫӳрерӗ. Эпир вара кун сиктерсе ҫӳреҫ те-ха вӗсем, килсен ыйтрӑмӑр та тухнӑ-и тесе. Ним те шарламарӗ, а водителӗ тухман тесе кӑна каларӗ. Антибиотик пур-и е ҫук-и тесе эпир сӗт пуҫтараканран хӑйӗнчен ыйтрӑмӑр. Анчах та вӑл пирӗнпе уҫҫӑн калаҫма кӑмӑл тумарӗ. Ахӑртнех, ял ҫыннисене айӑплас терӗ. То, что у вас выходит, и то, что я вас проверяю молоко, то, что вы отравляете это молоко, то, что вы делаете без ведома ветврачей себе уколы и мази, вы на это жалуетесь? Сӗтре антибиотик тупнине, ӑна кам янине сӗт пуҫтаракан пире каламарӗ. Вӑл темиҫе ялта сӗт пуҫтарать. Катек, Кушӑк, Ачча, Пайкилт, Тӑрӑн ялӗсем кӗреҫҫӗ унта. Тен, унта антибиотик тухнӑ, палӑртрӗҫ сӗт пама пухӑннисем. Кашни уйӑхрах сӗт анализ илетпӗр ял халӑхӗн ӗнин сӗчӗсене. Антибиотик тухмаллине ӑна мӗн завод тӗрӗслет, эпир тӗрӗслетпӗр. Ҫу пахалӑхне тӗрӗслетпӗр, плотность, тепӗр сома и шыв хушнипе хушманнине. Сельское поселениенче ветучастокра ун пек оборудовани ҫуккӑ, тӗрӗслемен антибиотики. Единственное, если комиссионно илсессӗн, кайса памалла, только вот территориальная значит, лабораторию на значит, антибиотики. Тӗрӗслӗх шыраса эпир Комсомольскинчи сӗт заводне ҫитрӗмӗр. Чылай кӗтнӗ хыҫҫӑн пире ҫапла ӑнлантарчӗҫ. Эпир кашни литр сӗте илнине тӗрӗслетпӗр. Енчен те антибиотик тухсан акт о возврате ҫырапӑр и сӗтне каялла тавӑратпӑр. Канаш районӗнче сакӑр тӑхӑр усламҫӑ сӗт пуҫтарать. Чӗр тавар хакӗ пурин те пӗр пек – 22 тенкӗ. Катек ялӗнче сӗт пуҫтаракан Елена Орлова сӗтне Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке салинчи завода ӑсатать. Кун пирки пире Канаш район администрацийӗн ӗҫченӗ Сергей Васильев пӗлтерчӗ. Вӑл пулӑшнипе эпир Елена Орловӑпа ҫыхӑнтӑмӑр. Все-таки вы антибиотик нашли в каком селе? Скажите, пожалуйста, чтобы мы знали. Я нашла, эта женщина больше не выходит. А это какая деревня? Эту женщину я не принимаю. То молоко было утилизировано. И наша компания понесла убытки. За то, что я съездила, да? За то, что была зарплата. Потому что это утилизируется молоко. А какая деревня все-таки, женщина, откуда, из какой деревни? Скажите, пожалуйста. Зачем? Ну что, и это получается же не из напольных котяк же, правильно? Нет, не из напольных котяков. Ял ятне Елена Орлова пире каламарӗ. Ӑна та, паллах, ӑнланма пулать. Ӗнене сыватнӑ вӑхӑтра сӗте памалла мар. Ҫакна тусан ҫынсем сӗт пуҫтаракана та, сӗт паракансене те сиен кӳреҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗшӗн сӗт панӑшӑн катексем хальлӗхе укҫа илмен. Сӗт пуҫтаракан Елена Орлова пӗрремӗш хутӗнче сӗт укҫине чакармасса палӑртрӗ. Ҫапах та кашни сӗт параканӑн яваплӑх пирки те манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Республика ертӳҫи Олег Николаев Газэнергострой корпораци пайташӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре экотехнопарк тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Газэнергострой корпорацийӗн президенчӗ Сергей Чернин экотехнопарк тӑвас ӗҫре инвестици хывма хатӗррине пӗлтерчӗ. Хытӑ каяшсене строительствӑри ӑпӑр-тапӑрсене пухса тирпейлессипе сахал мар витӗм кӳрӗ ҫӗнӗ технологиллӗ тытӑм. Унта хут, пластик, аккумуляторсем тата ытти те тирпейлӗҫ. Ӗҫе пурнӑҫа кӗртиччен регионти операторпа пӗрле пӑхса тухӗҫ. Республика ертӳҫи Олег Николаев экотехнопарк валли вырӑн пӑхса хунине каларӗ. Тӗлпулура биогаз станцине хута ярассине те, биомедицина каяшӗсене ӗҫе кӗртессине те пӑхса тухрӗҫ. Ҫак енпе шӑпах регионсенче ҫителӗклӗ тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ иккен. Газэнергострой корпорацийӗн президенчӗ Сергей Чернин каланӑ тӑрӑх, кӑшӑллӑ вирусран сипленнӗ хыҫҫӑнхи ӑпӑр-тапӑрсене ҫунтарма ҫӗнӗ йышши кӑмакасем хатӗрлесе кӑлараҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ температурӑпа вируссене ҫунтарма пултараҫҫӗ. Кӑмакана ҫын алли перӗнмест. Хӗллехи вӑхӑтра ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Юр куписенчен ҫулсене тасатмалла, нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсенче утма меллӗ пултӑр тесе кӗреҫе хыҫҫӑн кӗреҫе юр ывӑтмалла. Анчах та инкек ҫурт тӑрринчен те вӗҫсе анма пултарать. Ҫапла, тӗп хуламӑрти Франко урамӗнчи ҫирӗммӗш ҫуртра аялти хутӗнчи лавккана утса кӗнӗ май хӗрарӑм умне пӑр катӑкӗ вӗҫсе аннӑ. Телее хальхинче инкек айккипе иртсе кайнӑ. Анчах та ҫурт тӑррине тумла пӑрӗсенчен тасатмасан синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухасси юнашарах. Кам ҫинчен-ха яваплӑх, камӑн ҫурт тӑррине тасатмалла? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Нумай хутлӑ ҫуртӑн пӗрремӗш хутӗнче лавкка вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта кун каҫа тухса кӗрекен йышлӑ. Лавкка тӑрринчи сентресем вара пӗтӗмпех тумла пӑрӑсенчен йӑтӑнаҫҫӗ. Темшӗн вӗсене тасатма никам та шутламасть. Управляющи компани лавкка администрацийӗ куншӑн яваплӑ тесе сӑмаха куҫарать. Инкек сиксе тухсан вара яваплӑхӗ кам ҫинче пулӗ-ши? Телее, хальлӗхе шар куракан пулман. Анчах та кунта пурӑнакансем утса ҫӳреме шикленнине палӑртаҫҫӗ. Очистка от снега. Ҫурт тӑррисене юртан тата пӑр капламӗсенчен тасатасси ҫурт хуҫин тата ҫак объектшӑн яваплӑ управляющи компанин тивӗҫӗ. Ҫапла майпа саккунпа килӗшӳллӗн, енчен те хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламан сӑлтавпа ҫак ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсенчен шар курнӑ ҫынсемшӗн те вӗсем яваплӑ пулаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, тасатман ҫурт тӑрри халӑхӑн сывлӑхӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать пулсассӑн, ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компани ҫак ҫитменлӗхсене кирек епле сӑлтава пӑхмасӑр татса памалла. Юр сийӗ куллен 30 сантиметртан ытларах пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин. Раҫҫейре те, республикӑра та газ сирпӗннӗ тӗслӗхсем нумайланса пыраҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Енре ҫичӗ пӑтӑрмах шута илнӗ. 23 ҫын хурлӑх курнӑ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ вилнӗ. Пӗлтӗр те сенкер ҫулӑмпа ҫыхӑннӑ хивре 12 лару-тӑрӑва шута илнӗ. Ҫичӗ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа газ сирпӗннӗ икӗ тӗслӗх ҫинчен пурте хыпарланӑччӗ. Телее, пурте сывӑ юлнӑ. Элӗкре ҫак кунсенче газ сирпӗнни ҫинчен усал хыпар сарӑлчӗ. Арҫын кастрюле плита ҫине лартса хӑварнӑ пулнӑ, вӗресе тӑракан шыв комфорка ҫине сирпӗнсе сӳнсе ларнӑ. Газ шӑрши пӳлӗмре сарӑлнӑ. Кил хуҫи ҫывӑрнӑ. Шӑрша пула пӳлӗме кӗрсенех ҫутӑ ҫутнипе хваттерте виҫӗ кантӑк чӳречи сирпӗнсе тухнӑ. Пурте сывӑ юлнӑ. Газ тытӑмӗнче коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсене час-часах ҫынсем кӗртмеҫҫӗ, йӗркене пӑсакансем тесе шутлаҫҫӗ. Ҫапах та республикӑри ҫурт-йӗр инспекторӗ, прокуратура ҫыннисем Чӑваш Енре пурӑнакансене хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалли ҫинчен асӑрхаттараҫҫӗ. Сентябрь уйӑхӗнче эпир пурне те тӗрӗсленӗ. Пирӗн актсем пур, пирӗн хамӑн специалистсем пур, вӗренсе тухнӑ специалистсем. Вӗсем пӗтӗм приспособлени, оборудовани пирӗн пур. Дымоход, вентканалсем тӗрӗслемеллисем. Ҫавӑнпа та тӗрӗслетпӗр виҫӗ хут. Пластик кантӑк лартса апатланмалли пӳлӗмре тӗрлӗ шкап, сӗтел-пукан вырнаҫтарса час-часах хваттер хуҫисем сывлӑш ҫӳрекен ҫула пӳлеҫҫӗ. Ҫавна пула синкер ҫулӑм сирпӗнме пултарать. Газ колонкисене пула та инкек тухать. Ҫавӑнпа та управляющи компанисен ӗҫченӗсем ҫулталӑкра виҫӗ хутчен газ тивӗҫтерекен хатӗрсене тӗрӗслеҫҫӗ. Кам ҫӗнӗ техника туянать, вӗсен те ятарласа газ службин ӗҫченне чӗнтермелле, мӗн пур хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов, Никита Павлов. Ӳт температури хӑпарать, пыр, пуҫ ыратать, сӑмса сывламасть. Ҫак паллӑсем шӑнса пӑсӑлнине кӑтартаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирусӑн ҫӗнӗ омикрон штамӗ пулсан та ҫак енсем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Тӗп хулари иккӗмӗш сыватмӑшра ку чирпе кӗрешме хатӗр. Я сейчас напишу фамилию, мы еще сегодня или завтра должны. прийти взять мазок. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта тухтӑрсен пӳлӗмӗнче телефон пӗрре те алӑран каймасть. Эпир иккӗмӗш ҫул коронавируспа чирлекен ҫынсене лечить тӑватпӑр. Хальхи вӑхӑтра коронавируспа чирлекенсен пӑртак ҫӑмӑлтарах иртет. Вӗсене ытларах температура хӑпарни, пыр ыратни, пуҫ ыратни беспокоить тӑвать. Коронавирусран прививка тунӑ ҫынсен чир-чӗрӗ пӑртак ҫӑмӑлтарах иртет. Ковид-19 диагноз лартнисен йышӗ пысӑклансах пырать. Ку эрнере кунсерен ҫӗршер ытларах ҫынна ҫак мур ҫакланса пынӑ. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсене килтех сиплеҫҫӗ. Ирина Владимировна кунсерен 150 ҫынран сывлӑх епле пулнине ыйтса пӗлет. Температура тӑвакан ҫынсене пирӗн уйрӑм зданинче йышӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем сывӑ ҫынсемпе ытлашши хутшӑнмаҫҫӗ. Чирлекен ҫынсене эпир килте лечить тӑватпӑр, вӗсене вӑхӑтра тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтеретпӗр. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Милена Алексеева, Юрий Марков. Чӑваш Енре каяшсене тасатмалли хатӗр предприяти ертӳҫине тытса чарнӑ. Хальлӗхе ӑна килтен тухма ирӗк памаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин прокуратури пӗлтерет. Ҫӗнӗ Шупашкарти прокуратура тӗрӗслевӗ тӑрӑх ҫакӑ паллӑ. 2020-мӗш ҫулта организаци ертӳҫи ӗҫлекенсене саккунсӑр майпа ӗҫрен хӑтарса хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламасӑр ӗҫ вӑхӑтӗнче ывӑлӗн ҫӗр лаптӑкӗнче строительство тата хуҫалӑхри ӗҫсене тутарнӑ. Унсӑр пуҫне предприятин техникипе усӑ курнӑ. Вӑлах 2020-мӗш ҫулта саккунсӑр майпа предприяти пурлӑхӗнчи тимӗр-бетонлӑ плитасене тата вак чула хӑйӗн ҫӗр лаптӑкӗнче усӑ курнӑ. Хальхи вӑхӑтра Федераци хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ прокуратура материалӗсем тӑрӑх предприяти ертӳҫи тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Айӑпланакан тӗлӗшпе халӗ килти арест тунӑ тата ытти преступленисем тума пултарнӑ тесе тӗрӗслев ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ тӗпчевне прокуратура тимлесе тӑрать. Укҫа шута юратать теҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра укҫа-тенкӗ хутшӑнӑвӗсене тӗрлӗ йышши ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен банк ӗҫӗсене шкул ӳсӗмӗчченех тишкереҫҫӗ. Нухратпа тӗрӗс усӑ курма пӗлни енчӗкри укҫа-тенкӗне перекетлеме тата ҫӗршыв экономикин уйрӑм енӗсене ӑнланма май парать те. Ҫакна шута илсе ачасем валли ятарлӑ финанс урокӗсем йӗркелеҫҫӗ. Раҫҫейри тӗп банк шӑпах та шкул ачисем валли онлайн урокӗсем ирттерет. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Уроксем онлайн мелпе иртнӗ май аслӑ классем кирек епле хуларан та интернет уҫлӑхӗ пулӑшнипе ӑс пухма пултараҫҫӗ. Финанс тытӑмӗн ӑстисем инвестици, страхлав пулӑшӑвӗ пирки, банк карттисен усӑллӑхӗ, кредит карттин хӑйне евӗрлӗхӗ пирки каласа параҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле 18 ыйтупа хатӗрленӗ уроксене тишкерме пултараҫҫӗ хутшӑнакансем. Чӑваш Республикинче 164 вӗрентӳ ҫурчӗ ҫак онлайн уроксене хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Уроксене ака уйӑхӗн 22-мӗшӗчченех хутшӑнма пулӗ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӗр 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.